Bazalwane bonke egameni lenkosi yami Jesu. Bazalwane ngiyanixolela. Awu ngiyabona mbe sekwenta guga yini. Naleli vini ngingamangali maliva liholota. Bazalwane awu sibolekilwe nembala. Khona leli sibolekwe kona. Lokufanele sihlale sikulungiselele. Ngoba uma singakakulungiseleli ukhona lolo dako letafika kuthathe. Akukhanze ungakalungi wena. Siyabonga bazalwane bafundisi basikhumbutile ngemavi ekufa kwenkosi yethu Jesu. Awu bazalwane lakhuluma ngekuthethelela besuka Jesu lapha uthi hawe lamuhla encwadzini lelandzelako lesibili umfundisi wesibili uthi Jesu namhla usho kuletigelekece bazalwane ngoba nembala Jesu walethelwa thina la emhlabeni ukuthi atowubutha konke emanikiniki ethu awathwala abuyele nawo kuSimakazi. Ushito nomunye umfundisi lebekemela imbi kwethu wathi asilahle tinkhontonkhonto bazalwane. Tinkhontonkhonto vele atifanele sihambe nato siye ekhaya ezulwini. Lithi livi lenkosi mawufundza incwadi ku-Isaya 59 uthi bheka sandla sikaJehova asikafinyedwa kube nawe singakusindzisa. Sinala lamhla nje la sandla sakhe singakusindzisa nje nyalo njengoba nale ndoda bazalwane lokukhulunywa ngayo la yasindziswa. Yasindziswa nje ngesikhashana lesincane yase iyasindziswa. Nawe kungasindziswa mzalwane. Kwapha amasolo unale manikinikana akho. Hawu soluwaphethe uthi nakusasa utawabeka phansi njengoba ngihlala ngisho ngithi yebazalwane mase solo uhleti ude lobungcwele ngoba lencwadi lesiyifundzako ebazalwane ithi lekugcineni ngoba seyikhuluma lekusambulo lokuthi uma solo uhleti nalensila yakho ungena nayo uhamba nayo ungena nayo la ekhathi endlini yasimakade uthi lesimakade saluhlala uyabona. Kumnanzini ukuhlala mawubabona labangcwele nabo bahamba baye ekhaya ezulwini wena sowuyasala. Usaliswa yini kule nsila yakho? Lo Solomani ongena nayo endlini yasimakazi. Lamhla sithwalelwe konke emaningini kethu wasithwalela wasifela nembala sase sine sesiyasala ngala ngemuva. Asathi uma ungakagezwa ngalegazi lemvana utawusala mzalwane. Sine sitawuhamba siye ekhaya ezulwini. Uthi Jesu lapha oh. Ngesi. Ngesi mzalwane sikhohlwe ukuthi kunalo. Indeed, we have been borrowed this axe that we have, and if you are not careful, what has been borrowed can be taken away from you today. It is important that as believers, we are always cognizant of the fact that we have been borrowed. One of the men of God who are speaking here this morning, he did say that we must get rid of those tinkondongondo that we so carry in our lives. We should not carry extra baggage because it is not good for us. In the book of Isaiah 59, the word of the Lord says, Come, let us speak together, because God has a room for you as a child of God. So it is important that today we are cognizant that indeed he died for us. When he was on the cross. on the second word that we read here today. He did forgive those that were evil, those that were thugs who were pierced on the cross alongside of him. So it is for that reason that today we must be cognizant that he died for us and we should all receive his mercy today. Iphindze bazalwane iyaqhubeka uthi lapha Isaya nendlebe yakhe ayisiso siwulu kuthi ngeke yakuva mase udile kuye sowukhulekile uthi awu Nkosi nami ngithethelele ngimane nje lamhla nami bube nawe le ekhaya ezulwini. The book of Isaiah continues to say, even his ear is not dull to hear when you call and cry out to him and say, "Lord, I want to go to heaven." Bese bazalwane kunemavi lapha kubaseRoma lapha lamavi lakhuluma ukuthi uma unaka kwenyama ungakunaki kokamoya ngoba tintfo tala emhlabeni tenyama nje la emhlabeni vele athi sito tintfo leti kufanele utinake ufanele unake tintfo takamoya. The book of Romans charges us that we should always concern ourselves with spiritual things and not things of the earth. Because when we live in the earth and concentrate on things of the earth, we will then lose the eternal purposes of God. Lithi lelivi bazalwane mawunaka kwetenyama tenyama tingukufa utakufa ubhekephi ngoba kufanele mawuhamba emhlabeni ufanele uhambe uye ekhaya ezulwini. The Bible says if you concern yourself with the things of the earth, you attract death. And if you die without knowing the Lord, where shall you go? Where shall your end be without the Lord? Uthi abasolo ubuke kona lokuthi letintfo tala emhlabeni ngoba tala emhlabeni vele tiyabambana bazalwane. You will be always looking after the things of the earth, which brings a lot of delay in one's life. Khwesha etintfweni taseveni bazalwane lamhla nangu Jesu uyakubita uthi woda. Get away from the things of the world. Today, Jesus is calling you. He is saying, "Come." Uma singayibuka singambuka Jesu bazalwane kuthi usukaphi la suka khona solo bamthwesa ngesiphambano bamethuka benda konke lokwa kodwa yena solo wathi ngithi uthi te kubabe ngibabe thuma mina emhlabeni ngihambe ngiyokumelela. If we could trace the footsteps of Christ, seeing how he was pierced, how he was betrayed, and how he was accused falsely, up until the time where he says he is here to make sure that you and I get our salvation. Kwakulukhuni bazalwane. It was tough. Kwakulukhuni bazalwane. It was tough, Kube brethren. bekungimi mhlawumbe incene leso siphambano ngangasilahla. If it was I would have gotten rid of the Sekumatima cross ngisakhoni. And said, "It's tough, I can no longer bear it." Fanana nale ndoda lebeyihamba naye Jesu labafundi bakhe lomunye wathi ngawufa lapha kutawufa wena khona ngozi kodwa wathi Jesu lathi lingakakhali iqudze lesithathu utaba songiphikile. One of the disciples who was with Christ said, "I will not deny you." But Jesus turned to him and said, "Before the crow crows, you will deny me three times." Nembala le ndoda bathi yathi sebahledi botha nje wathi lenye intombazanyana yini wathi lona ufanana nalona naJesu lo. And as they were sitting around the fire, a little girl came and said, "Ah, you look like one that was with Jesus." Ebazalwane uma ungumzalwane mawungangena endlini yaNkuluNkulu uthi ungumzalwane usho ukhuluma ngalomlomo lobuzalwane bungekho lengekhathi. Brethren, if you are a true believer, it must be inside of your heart, not just a mouth talk, but it must be deep inside of your heart. Ngoba uma umzalwane kufuna kubonakale ngetento takho. Nelunyawo lwakho libonaka nelulwimi lwakho luntshintshe lebe likukhuluma itolo. Kubonakala ukuthi nembala lona ngumzalwane. If you are a true believer, you must be a true example through your speech, and your conduct and behavior must show that indeed you are born again, your sins have been forgiven. Lomunye nje kungenteka ukuthi benimati noma bekangumuntu lebeke vele athi makakhunyiswa ngulomuntu lomunye ahlaphaneke ethuke, kodwa mase asangena endlini yasimakathi, hawu, uyathi bani besimati angilokhu abute lomunye kwente njani, athi lomunye phela sowathola Jesu. If one has been known as a violent person of rage, once the person receives Jesus, his behavior begins to change up to the point that some that see your response after receiving Christ will ask themselves, "What has happened to this particular person?" And one will answer and say, "Yes, he has received Jesus. That is why he has changed." Ngoba masomtholile Jesu, uthi lo mhlabeleli labahamba naye abaduki labahamba ngalendlela. When Ngeke uduke mawuhamba uhamba na Jesu, ngoba makangekho Jesu ungaduka. When Ngoba one has received Christ, his ways indeed change. The singer says, "You can never get lost when you are with our God." Ngoba leti ndlela bazalwane kuthiwa timbili, kumele ukhethe wena usukhetha iphi le ndlela, ungaduduka. We are told that the roads are two. You have to choose which road to take. Ngoba uma unemehlo losewanikwe uNkulunkulu utayibona sinayo le ekhaya ezulwini. If you have eyes from the Lord, you will identify the correct path to take. Ngoba kuthiwa lena le yale kufeni bazalwane khulu kakhulu. The Bible says the one that leads to death is broad and wide. Ufuna sitilungiselele bazalwane. We must prepare ourselves, beloved. Ngoba awati ukuthi simakathi uyafika ngasiphi isikhathi. You do not know when the day nor the hour shall come. Noma uyawufika uhamba, noma uyawufika uhleti, noma uyawufika ulele, kodwa noma afika akukhanza ulele, kuyawuthiwa mawulele naba ungumake, kuyawuthiwa awulele make, lazi bani banyana bekamadi uNkulunkulu. Maba ngibabe kuthiwa ulele babe, maba ngumfundisi kuthiwa awulele umfundisi sibani banyana maye bekashumayela, kodwa maye bekashumayela ashumayela lo bekuphuma ngekhathi lebe kukhokhwa nguNkulunkulu, hayi lebe kukhokhwa ngumlomo wakhe. We do not know how he will find you. You might be on the way. You might be at work or sleeping, but he shall definitely come. If you are a woman, they will say, "Here sleeps a lovely woman." Or if it is a man or pastor sleeping, it will be said, "This particular pastor is asleep." But what has he been preaching? Has he been preaching that which has been from deep up out of his heart, or it was just a lip service that he was preaching everywhere he goes? Ngigcizelela nje bazalwane ngoba phela bona bafundisi ngabo laba labathi Nkosi khetha thina sitobuyisana babantwana bakho endleleni. I speak of the pastors because they are the example that we are given who go about showing us the way to take. Mane ngeke ngikhohlwe ngoba nathi sebasifaka la ebufundisini ukuthi nathi sibe bafundisi. I will not forget because we have also been included amongst the pastors today. Nani nine bafundisi lese sibomake asishumayele lokungiko. We as well, pastors who are ladies, must also preach the true gospel. Akuphele ukuthi sishumayele ukhanze ushite lomunye make lebekeme lapha lethi indzaba tibhlungu bazalwane. We must preach the true gospel. One of the lady bishops who was preaching here today said that things that are sad and painful. La kithi eSwatini mawuthi uyavuka, mawuthi ubukela tindzaba, mawuthi ufundza i-newspaper, bani bani ubulele singani sakhe, labantu bebathandzana, sekuphele kuphi loluthando? When you wake up in the morning, you listen to the news, you watch on television and read the newspapers. You see sad tale of stories. So and so had been in love with so and so, and he has killed him. What has happened to our people? Where is love? Where is compassion? Where is love for one another? Asitibuke bazalwane, sitibuke sisive semaSwati ukuthi silahleke kuphi, nguphi la silahleke khona. Let us introspect and find ourselves. Where have we lost it? Ngoba ungathi emhlabeni wonke sekuyengca lakithi lokufa, lokubulalana. The spirit of killing of one another transcends our borders. It has gone global. What has happened to our people? Ungathi selulahlekile uthando lwaNkulunkulu. The love of God is missing. Selulahlekile uthando lwaNkulunkulu sibazalwane. We have lost the love of God in the church. Ngoba uma sibantwana baNkulunkulu, If we are believers, uma sicabene sihlala phansi. If we do not see eye to an eye, we must sit down and talk. Ma bafundisi bakhona nebakhokheli bakhona basikhokhele. Pastors are there and their wives are there to give counsel. Ngoba ukhandza ukuthi bazalwane labantu lababulalanako ngibona laba labangena la endlini yasimakathi. You find that those that kill each other are believers who go to church. Ngikuphi lapha siduke khona sitifune. Where have we gone wrong? Let us search our hearts. Lo munye ubalele okunyenti la lengeke nami ngikhone ukukubala sokubale nje sikuvile bazalwane. One has said lots of stories that happened. I am not at a position to repeat what she said, but she did say, "Where have we lost it?" Kulahleke kuphi? Where have we lost it? Asijike bazalwane sifune lunyawo lwaJesu. Let us find the true meaning of our gospel. Kusho ukuthi lunyawo laJesu silushiyile. We have left the true meaning of the faith. Ungaba abafundisi bakhumbulani ukuthi inkosi Sobhuza yazi asifune lunyawo lwaJesu. Do we remember that King Sobhuza said we must find the foot of Jesus? Kusho ukuthi lunyawo lwaJesu alukho bazalwane, asikalutholi. We have not found the foot of Jesus. Ngoba uma sitawuhamba ngenyawo laJesu kutawuthula kangwane, kube nekuthula, kubede kukhala. If Ngoba emakhaya kungakhalwa. If we will find the foot of Jesus, we will have peace in our homes. In our homes, there will be no crying, but there will be peace forever. Ke bazalwane, Brethren, kukhona netinto lokuthiwa dinto tasendlini atithulwe. There are things that is called the debt of the house, which is not to be spoken of. Bubi kodwa sibufihlelane bazalwane. Why are we hiding debt? Ah, Nkosi Jesu. Lord Jesus, Buya Nkosi Jesu. Come back, Lord Jesus. Buya Nkosi Jesu. Come back, Lord Jesus. Naba abantwana bakho. Here are your children. Bazalwane, Brethren. asesibe bazalwane. Let us be true Christians. Asesibe bazalwane labaqotho. Let us be true, honest Christians. Singabi ngabo labazalwane singena endlini yasimakaze kodwa singayigezi lensila. Though those that go into the house of God and still have dirt on their bodies. Angisho lensila lela ngetulu kwemtimba, ngisho lensila lele ngekhatsi. I'm not talking of bodily dirt, but I'm speaking of dirt in the inside, in the inner Ngoba person. usho ukuthi endlini yaSimakadze singena nayo lensila. Which means in the house of the Lord, we go with all the dirt in our hearts Sishumayele nayo lensila. And preach with all the dirt. Kodwa uma sitawugeza lensila But if we bazalwane, will wash our dirt away sihambe ngekwamoya. And walk in the Spirit of God. Ngoba uthi lapha baseRoma masitawuhamba ngekwakwamoya. The book of Romans says if we will go after the Spirit Singahambi ngekwenyama. And not go after the flesh Sihambe ngekokwamoya. And go after the Spirit, Masihamba ngekwakamoya kuthiwa bazalwane siyawungena sibe nekuphila lokuphakathi. If we go in the Spirit, we will have everlasting life. Kodwa labahamba ngekwenyama bayawufa. But those that go after the flesh will perish. Yebazalwane, Brethren, bantfu bethu lesibatele. Our own children, Udle ungumake. You eat as a mother, Ube wathi uthi umntwana wakho lokudla kubuyaphi nako. Knowing very well where your own child has got the food and the grocery that Uze is bringing uphume home. uqalade uthi mntwana mabakakuboni yini. And you go and check if others have not seen where you've got the grocery from. Hey. Bazalwane. Brethren, Masehla nalencwadi yaIsaya la. If we read the book of Isaiah further, Iyakhuluma ithi it speaks and says, ngoba uma tandla tethu if our hands tigcwele ingati are full of blood nemilomo yethu and our mouths hey la ekhatsi endlini yaSimakadze inside the house of God. Ha umbonile ulabani Did you see so and so? Nababe ngala umbonile sibani banyana. And did you see that man over there? Phela sofuna ukuthatha awubombona. He wants to do such and such an act. Ungasi Be careful. umfundisi ufuna kumnyathela. It seems like the pastor is in nyonyobaring. Naye lo namakela sibani banyana. And lady Uhlakaniphe so kakhulu nje uyambona lo sufuna kwendlula umkhokheli. She's singing aloud because she wants to take over from the wife of the pastor. Khona la endlini yaSimakadze. Right in the house of the Lord. Kukuphi kukholwa bazalwane? Where is faith, beloved? Kukhona yini bungcwele? Is holiness still in the church? Noma sisebenza letenyama khona la ekhatsi endlini yaSimakadze? Or we are busy following after the flesh right in church? Ngoba masisebenza kwakamoya If we follow after the Spirit, ungeke ukhulume ukuthi nasibani banyana nababa sathi hey nimbonile sibani. you will not be gossiping all this gossip around girlfriends and pastors. Yebazalwane, Beloved, la sitholile lapha ukuthi Jesu uthini la ekuqaleni. We heard what Jesus says in the beginning. Weda wehle emhlabeni ukuthi sitowuthethelelwa konke lesinako. Kepha kasho ukuthi hamba nako lo lonako uthi kulahle nje nyalo. We all heard that Jesus loved the world and came to die for all our sins. And he encourages us to get away from the sins. You should not continue with sin, but leave the sins behind. Bangaki lobathethelele labakonile wena? How many have you forgiven those that have sinned against you? Noma soluhleti nje uyababuka uyabakrwanyata ngemehlo uthi, lo Or you are still carrying the grudges ungabe around uyawubonani. And you are saying, "What shall they see? Shall Kodwa they see?" uthi ungumzalwane. Yet you are a believer. Ebazalwane, Beloved, asifune Jesu. Let us find Christ. Uma Jesu samfuna, If we find Jesus, Bese siyamthola. And find him in your hearts. Lelive lakaNgwane. The nation of Eswatini, Loli lincane lingaka. As small as it may seem, Umhlabathi wonke uyawuthi ha. The whole world will be amazed at what will happen in our lives. Asenihambe niye lapha kunaka kwelivana lelincane. They will say, "Let us go and see that small, beautiful country." Bazalwane, nisonelelani live lethu lelihle kangaka? Brethren, why destroy our beautiful nation? Nebantu la ngaphandle uva ukuthi mawufika eSwatini uphatheka kahle. People also say, speak of our hospitality, that if you come into the kingdom, you'll be well taken care of. Kodwa mabatawuva letinto letimbi libe bathi libe tikhulunywa labanye bathi bazalwane la. But if you hear, people will hear the bad stories that we heard here today. Athi lo munye uyevanisi lena kuyabulalwana. And he will say, "Did you hear that people are killing each other?" Hey. Brethren, Asifune ukukholwa bazalwane. Let us find faith in our hearts. Kholwa sijule sikujulisisise sikufune. Let us go deep and find God in the deep. Kodwa uma sitamthola Simakadze, If we will find our God, nekhuluma kwakho kutawuntshintsha. Even your talk will change. Nekuhamba kwakho kutawuntshintsha. Your walk will change. Bafundi bakhe bebakhuluma naJesu abama bebafuna sungakuphi Jesu la ngoba nokukhuluma sekuyafanana nalokuhamba kwabo kuyafana kodwa ngimuphi Jesu la? They could not differentiate amongst the disciples and Jesus because their talk and their walk was the same. Nathi ke abathi hawu lona logogo wakhona ufanana nalabantu bakhe. They must also say, "This old granny also looks alike with the children." Uyena ngimuphi logogo la kubo? Who is the granny amongst these many? Asenisikhombise ungakuphi. Show us, where is she? Haleluya bazalwane. Hallelujah, church. Phela tindzaba takabo Jesu timnandzi. Then the news about Jesus are always nice. Noma tinemukhwa nje tihle tisika kodwa sifanele sisike la sika khona. Even though they are sharp as a knife at times, it is good to cut with the knife where we have to cut. Ngoba ngito lethi simikisa ekhaya ezulwini. Because that is what will take us to heaven. Ukuthi asilahle. We must get rid. Uyathi lo mfundisi lapho ngimangasile uthi hawu. The pastor, Wahamba kule ndzaba nami lekuthi ngiyakuyo. The pastor spoke direct to the matters that I had come for today. Uthi lamankondo nkondo siyawufika sithini nawo lekhaya ezulwini? What shall we say with all the baggage we are carrying in heaven? Hey. Hey bazalwane, Brethren, asimfuni uJesu. Let us find Jesus. Uthi umhlabeleli The singer says, ifune inkosi. "Find the Ingale Lord kusithekeni. In the hiding." Kodwa uma itakuhlole hlole ihlole lenhlitiyo yakho khona letafika kunyenyete. If you will search your heart, there is something that will come and comfort in your heart. Nyalo nje mawuphuma la bangabona sowuntshintshile bathi unani lo lolu hamba khuluma yedvana. As you leave here, they might see a different person and say, "What is wrong with this person speaking alone?" Ulingise nangumake lebabathi kodwa lo lengikuvile lo ngathi ngangiyabatshela bonke bathi unani lo. You will be like this Samaritan woman who felt like he would tell everyone of what he had experienced. Ke bazalwane niyangiva yini? Are you hearing me, brethren? Masiphuma lapha nje kube ngiloyo athi hey uyathi nginathile uyathi ngidzakiwe hayi lo kudzakwa phela usudzakwe ukuthi unathe tshwala udzakwe ngilelivi la nkulunkulu. As you leave here today, let them see a different person or from the person who came into the service. Be drunk with the water from heaven, not just the drunkenness of the earth, but drunk with the word. Asesiqhamuka sesishuqa siye ekhaya ezulwini. When we come marching to heaven, Sengiyabona nje sesihlangene sesila sesihamba siye ekhaya ezulwini. I can see us marching together to heaven. Hayi ukuthi nabaya laba sebabheka lena labanye sebabheka le. I wouldn't like to see others take another route and others headed to heaven. Amen bazalwane. Amen. Timnandzi takubo Jesu. The good news of the gospel. Timnandzi takubo Jesu bazalwane. It's nice to speak the news of heaven. Basihlabelele lapha nalabahlabelele la. Even those that sang songs for us here today, Kwaba mnandzi kwathi. It was so beautiful and heartwarming. Ngoba tingoma takabo Jesu tiyaphakamisana bazalwane. Spiritual songs are always uplifting. Labantwana leli bebakwenda la. What the kids were doing here in front, Bebashumayela bashumayela livangeli letingoma lebebatihlabela la. They were preaching in song here today. Uma siphuma lapha ngibani noma uma uphuma bakubuta sibahlabele bathini labantwana? If they would ask you, what were these kids singing and saying Hayi here? Ngibavile nje. Kodwa bebathini nje? You would not even recall what they said because you were not attentive. Bowukuphi kanti? Where were you? Bowungekho kani la? Were you not in the service? Ebazalwane. Brethren, La utowubeka indlebe ukuthi kushunyayelwa kuthiwani. You are here to hear what has been ministered to us today. Wena ubese uyathatha soyanatsa. And then you take and drink. Mawuphuma lapho uphume sowudzakiwe. When you leave this place, you leave this place a drunk person. Udzakwe lelivi laNkulunkulu. You are drunk from the word of the Lord. Siyabonga bazalwane. Thank you, brethren. Inkosi sibusise sonke bazalwane. May God bless us all. Amen. Nkosi. Ndlovukazi. Hleka.